dewa hiang atau sang hiataya. Maka kalau kita mengucapkan sembahyang bukan menyembah Allah tapi menyembah dewa hiang. Kalau agama lain boleh mengucapkan sembahyang, tapi umat Islam ketika ditanya sholat, nah, saya mau tanya, sholat subuhnya jam berapa? Pak, sholat 5 waktunya rajin apa kagak ini? Bangun subuh jam berapa? Jam 3, ada yang jam 3 itu. Tukang uduk kali itu Maya. Ada jam 3 ada. Mohon maaf kalau orang sholat subuhnya rajin, asarnya rajin, dohornya rajin, maghribnya rajin, isanya rajin. Karena diukur sholat tersulit adalah sholat subuh. Emang kenapa? Kalau subuh itu waktu tersulit, Allah utus 2 makhluk. Pertama malaikat, kedua setan. Ulangi bareng-bareng ya. Pertama malaikat, kedua setan. Ngomong setannya kencang amat ngomong banyak. Pertama malaikat, kedua ulangi. Pertama kedua pertama kedua malaikat nyuruh ke sejadah, setan selimut. Ulangi. Malaikat sejadah, setan selimut. Ulangi. Malaikat setan malaikat setan. Kira-kira warga sini kalau subuh yang dipilih sejadah apa selimut? Alhamdulillah Ustaz, orang sini mah, karyawan sini mah kalau subuh yang dipilih sejadah. Buat apa? Buat selimut. Makanya kalau ada azan subuh langsung bangun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bangun subuh. Yang biasa bangun cepat ibu-ibu Pak. Bu, saya mau tanya, kalau suaminya kagak bangun diapain? Tega bener siram malamnya. Mohon maaf walaupun kebanguninnya sholat tapi caranya kurang sopan, itu salah juga. Saya kemarin waktu di Mekah, Bu bangunin suaminya sholat subuh, ditendang lakinya. Bangun Bu. Habis nendang lakinya kualat karena di Mekah. Lewat tangga keseleo sampai sekarang kagak sembuh-sembuh kakinya. Nyuruhnya bener buat sholat, caranya salah. Makanya kalau ngebangunin suami yang halus, manggilnya apa melakinya Pak? Ayang. Ayang bebek. Kalau ada azan ya Allah, Allahu Akbar, diusap-usap jidatnya. Bang, bangun bang subuh. Kalau nggak bangun juga ke bawah lagi hidungnya diusap. Bang, bangun bang subuh. Kalau nggak bangun juga ke bawah lagi pipinya diusap. Bang, bangun bang subuh. Kalau nggak bangun juga ke bawah lagi bibirnya diusap. Bang, bangun bang subuh. Kalau nggak bangun juga ke bawah lagi jenggotnya diusap. Bangun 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 abang, bangun bangun bangun. Bangun bangun bangun. Kalau nggak bangun juga Bu, ke bawah lagi tenggorokannya diusap. Bangun bangun bangun. Bangun bangun bangun. Kalau nggak bangun juga ke bawah lagi dadanya diusap. Bangun bangun bangun. Bangun bangun bangun. Bangun bangun bangun. Kalau nggak bangun juga ke bawah lagi perutnya diusap. Bangun bangun bangun. Bangun bangun bangun. Bangun bangun bangun. Kalau nggak bangun juga ke bawah lagi. Bangun bangun bangun. Bangun bangun bangun. Insya Allah itunya bang. Itunya doang yang bangun. Orangnya tidur aja. Maka sholat subuh penting Pak. Orang kalau pengen produktif bangunnya subuh. Saya pernah dikasih tahu waktu seminar Pak B.J. Habibie. Kenapa beliau bisa memecahkan pesawat terbang? Beliau belajar jam 3 sampai terbit matahari. Ternyata ada waktu keberkahan. Otak kita jauh lebih kebuka. Orang usaha subuh hari, usahanya jauh lebih produktif, jauh lebih berkah. Orang berangkat kerja subuh hari, orangnya jauh lebih produktif, jauh lebih berkah hartanya. Kenapa? Karena subuh memiliki banyak keberkahan. Anak kecil belajar hafal Al-Quran dari jam 3 sampai subuh, jauh lebih cepat hafalannya. Orang sakit bangun subuh, menghirup udara subuh, jauh lebih sehat. Emang kenapa? Karena Rasul setiap subuh berdoa, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah berkahi umatku pada waktu bukrohnya. Apa itu waktu bukroh? Dari subuh sampai syuruk, dari subuh sampai terbit matahari. Emang kenapa? Dalam ilmu kedokteran, ternyata Allah utus satu zat melalui udara, namanya NO, disebutnya nitrit oxide. Nitrit oxide ini kalau dihirup orang yang bangun subuh akan melebarkan pembuluh darah, mengantarkan oksigen ke otak, mengantarkan oksigen ke jantung, bahkan aliran
aliran darah jadi lancar, maka orang condong sehat, orang condong produktif, orang condong cerdas ketika bangun subuh hari. Kalau ada orang penyakit stroke, kemudian terapi dengan menghirup udara subuh, itu jauh lebih efektif, lebih cepat penyembuhannya dibanding orang yang tidak bangun subuh. Makanya subuh, Bapak kalau kita pengen nyuntik NO di rumah sakit nggak cukup 1 juta 2 juta. Tapi Allah kasih gratis di waktu subuh. Allah membarik di umat dulu. Saya tanya udah dok, kalau ada orang tiap hari kagak pernah bangun subuh, kemudian tidur aja, resiko tuanya punya penyakit apa? 2 Ustaz, antara jantung, kalau enggak penyakit stroke tuh. Yang suka tidur subuh terlambat sampai jam 7, hati-hati. Kira-kira bapak-bapak ibu-ibu pengen kena stroke, pengen? Uy, kiu. Pengen kena stroke, pengen? Nggak ada yang mau. Contoh, ada gubernur datang ke PT ini ngumumin, Bapak Ibu yang pengen kena stroke saya kasih 2 miliar, mau nggak? Ditambahin dah, kata gubernur, ditambahin yang pengen kena stroke saya kasih 5 miliar, mau? 10 miliar mau? 15 miliar mau? 20 miliar mau? Mau dikasih 20 miliar kena stroke mah kagak enak, betul apa enggak? Karena apa? Taruhannya nyawa. Orang yang sering tidak bangun subuh, resiko tuanya punya penyakit namanya stroke. Ngelihat orang stroke kasihan Pak. Kemarin saya silaturahmi sama orang yang kena stroke. Tangan begini, bibir merah. Assalamualaikum Kong Haji. Waalaikumsalam. Ngomong susah. Kong Haji gimana makanya? Enak. Alhamdulillah makanya cuma pindah baik. Waduh. Makan juga, minum juga, kayak juga, boleh juga, doain saya cepat sembuh. Ya Kong Haji, saya doain Kong Haji cepat sembuh. Ya udah doain saya cepat sembuh, saya pengen kawin lagi. Kata bininya doain mati aja sekalian, gue yang nyebokin. Tuh, habis itu saya doain Pak, Bismillahirrahmanirrahim. Pak, minum aja, karena orang stroke minum sampai tumpah-tumpah. Habis minum air doa saya Pak, ngelogok kantong dia Pak, lama. Ternyata dia nyediain amplop, pengen ngamplopin saya. Diangkat amplopnya, begini aja. Ada kali 2 menit kagak nyampe tangan saya. Tapi saya liatin aja ini kapan nyampenya nih amplop ya, kata udah. Diliatin, dibiarin, kasihan. Ditungguin lama, udah Pak Haji, karena saya kasihan sama Pak Haji, saya ambil aja pamit Pak Haji, makasih, assalamualaikum. Maka kalau ada orang yang tidak bangun subuh, resikonya penyakit jantung di tuanya dan penyakit stroke. Itu kata dokter, bukan kata saya. Maka kalau kita bangun subuh, condong orangnya lebih produktif, insya Allah. Maka subuh memiliki keberkahan. Allahumma barik li ummati Ibrahim. Makanya kalau di Mekah kemarin baru beberapa minggu saya baru pulang dari tanah suci. Baru pulang dari tanah suci. Alhamdulillah Bapak Ibu tahajud ini ya, bukan sombong. Saya setiap bulan ada gratisan umroh itu bisa 3 kali. Cuma kadang-kadang saya ngambil cuma setahun 2 kali ya, setahun sekali kadang. Karena kenapa? Biar lebih kangen rindu sama Betul. Kalau di sana tuh subuh jam 2 pagi orang udah berbondong-bondong rebutan sop sholat. Di sono jam 2 padahal subuh jam 5.30. Tapi jam 2 mereka sudah duduk berebut sop sholat atau barisan sholat. Hebatnya di Mekah di Tanah Haram. Mendengar azan, suaranya cakep, imamnya enak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di Mekah begitu azan. Allah enak. Bahkan di Mekah as-sholatu khairun minan naumnya beda. As-sholatnya yang panjang, naumnya yang pendek. As-sholatu khairun minan naum. Kalau diakin, sholat lebih baik daripada tidur. Kebalikannya di Balaraja, di Tebe, di Cisoka, beda lagi. Kebalikannya as-sholatnya yang pendek, naumnya yang panjang. As-sholatu khairun minan naum. Coba kalau diartiin, sholat lebih baik daripada tidur semua jadi benar. Kalau di sana komat enak. Qad qamatis salat, qad qamatis salat.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Imam ngasih komando. Di sana mau sholat subuh lama enak ke bawahnya. Karena kenapa? Imamnya enak, azannya enak, bilalnya enak. Ngasih komando imamnya. Aqimu sufufakum wa tarasu wa saddul khalal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau sholat begitu enak apa kagak? Imamnya mantap suaranya Syekh Sudais. Kayak Syekh Sudais. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ada aminnya gak enak. Ada Syekh Badar Atur. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aminnya kayak enak. Nada amin makmum tergantung nada imam, Pak. Betul. Terus ada Syekh Mahir Al-Mu'aqib. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Ada Syekh Bandal Balilah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nada amin makmum tergantung nada imam. Saya pernah sholat di Serang, sehingga yang imam 80 tahun. Mohon maaf, bukan nonton yang kagak-kagak. Takbiratul ihram acak-acakan, makronya acak-acakan, bacaan Fatihahnya acak-acak. Allahu Akbar. Saya pikir nadanya pakai bayati, Pak. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Rahmanirrahim. Kira-kira enak enggak tuh didengarnya, Pak? Bas Goiril, mohon maaf. Wajib maju alaihim waladdallin. Makmumnya amin. Amin aja. Pernah lagi Pak, saya mohon maaf ya, sholat yang imamin tentara. Mohon maaf Pak tentaranya, mohon maaf ini Pak, bukan ini ya. Kalau tentara mah enaknya mimpin upacara Pak ya. Ini pernah saya imam, yang imamin tentara, pas takbiratul ihram, Allahu Akbar. Buset ini, begitu. Pas waladdallin, makmumnya amin. Nah kalau tentara mah enaknya bikin upacara ya kan. Kalau biarin lah ya, kalau yang imam mah kori itu kayak tadi ya. Nah kalau tentara bikin upacara mah bagiannya tuh cakep ya. Tentara nih kalau bikin upacara cakep. Goda, bikin upacara hormat. Cakep apa enggak tuh? Bagiannya. Urusan mimpin sholat pakai kori tadi tuh, ustaz tuh boleh tuh. Tapi kalau kori kayak tadi suruh mimpin upacara, berapa? Upacara bendera hari ini akan dipimpin oleh Ustadz Khalili selaku kori. Mimpin upacara Ustadz Khalili. Legak-legak maju jalan. Bukan bagian. Maka semua ada bagian. Jadi insya Allah doain TNI kita, polisi kita mudah-mudahan dalam Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya ketika oleh-oleh Isra Mi'raj adalah salat. Maka ketika kita memaknai Isra Mi'raj, mengatakan ulama kufur, ada yang mengatakan kafir, termasuk Syekh Al-Mutawalli Asy-Sya'rawi di dalam kitabnya Al-Fatawa Al-Kubra. Ketika Syekh Al-Mutawalli Asy-Sya'rawi ditanya, "Wahai Syekh,
Apa hukumnya? Umat Islam yang tidak percaya peringatan Isra Mi'raj dinyatakan kafir. Mengambil dari dalil mana? Dari Quran. Apa tu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Kalau ada umat Islam percaya satu ayat, enggak percaya ayat yang lain, dinyatakan kafir. Ustaz, saya nggak percaya ayat sholat, nggak percaya ayat puasa. Ngapain saya nahan lapar dari pagi sampai sore? Nggak masuk akal itu. Ngapain mending saya makan? Kafir. Ustaz, saya percaya sholat, percaya puasa, nggak percaya sedekah. Ngapain apa ngeluarin duit? Uang ngerugiin kita doang. Kafir. Ustaz, saya percaya sholat, percaya puasa, percaya sedekah, percaya haji, tapi nggak percaya ayat Isra Mi'raj. Nggak masuk akal Nabi Muhammad diperjalankan sampai satu malam doang. Kafir. Apa tuh minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Tapi alhamdulillah perusahaan ini, PT ini, pabrik ini percaya dengan peristiwa Isra Mi'rajnya Nabi. Buktinya apa? Hari ini memperingati peringatan Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad. Kalau diukur akal kita nggak bakal nyampe, tapi kalau iman, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Kalau Allah mengatakan jadi. Maka kalau ini kekuasaan Allah, yang mustahil jadi mudah, yang mustahil bisa terjadi. Kalau kita ukur pakai akal, perjalanan dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa itu jarak terdekat 1.300 km. Kalau anggap jalan normal 1.462 km. Kalau ditempuh dengan jalan kaki, kecepatan jalan kaki 4-5 km per jam. Yang kalau satu hari 30 km per hari, maka akan menempuh kurang lebih dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa membutuhkan waktu 40 sampai 45 hari baru nyampe dari Masjidil Haram, baru nyampe ke Masjidil Aqsa. Kalau pakai unta dengan kecepatan unta 40 km per hari baru nyampe ke Masjidil Aqsa kurang lebih 30 sampai 35 hari. Kalau Anda kata pakai kuda dengan kuda tercepat kecepatan 50 km per hari, itu membutuhkan waktu kurang lebih berapa? 25 sampai 30 hari. Bahkan paling cepat 20 hari. Andai kata memakai mobil yang cepat dengan kecepatan 90 sampai 100 km per jam, itu membutuhkan waktu sedikitnya 18 jam baru nyampe dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Secara akal gak bakal bisa kita menembus daripada akal tersebut. Tapi kalau iman, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Belum lagi dari Masjidil Aqsa Rasulullah diangkat ke langit. Gak usah jauh-jauh langit pertama. Di bumi, di Masjidil Aqsa itu ada di bumi. Bumi kita ini ada di satu semesta, galaksi, namanya galaksi Bima Sakti. Galaksi Bima Sakti ini adalah galaksi di mana bumi itu berada. Dari bumi menuju pusat inti Bima Sakti ataupun matahari dengan kecepatan cahaya 300.000 km per detik. Bayangin Pak, 300.000 km per detik. Di sini sampai Amerika kali, sampai Atlantika. Itu 300 km per detik ditempuhnya. Itu kalau misalnya dengan kecepatan itu membutuhkan waktu dari bumi sampai pusat Bima Sakti ataupun matahari membutuhkan waktu 26.000 tahun baru nyampe dari bumi ke Bima Sakti. Belum lagi dari Bima Sakti menuju galaksi terdekat Andromeda. Itu kalau dengan kecepatan cahaya membutuhkan waktu dengan kecepatan 300.000 km per detik membutuhkan waktu berapa lama? Kurang lebih 2,6 juta baru nyampe dari Bima Sakti, baru nyampe ke Andromeda. Belum kalau kecepatan dengan pesawat tempur, pesawat Apollo, pesawat NASA ataupun pesawat Elon Musk dengan kecepatan 17 km per detik baru nyampe dari Bima Sakti ke Andromeda membutuhkan waktu 40 miliar tahun baru dari Bima Sakti ke Andromeda. Belum langit pertama, belum langit kedua, belum langit ketiga, belum Sidratul Muntaha, belum ke Mustawa. Maka kalau kita mengimani dengan akal gak bakal nyampe. Kalau kita semesta ini dikelilingin satu kali putaran dengan kecepatan cahaya bukan kecepatan mobil, kecepatan cahaya membutuhkan waktu 93 miliar tahun baru kali satu putaran. Maka innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Kalau Allah mengatakan jadi. Kalau manusia nembus atmosfer, Pak, bumi ini ada lapisan. Manusia nembus atmosfer, hitungan 15 detik otak pingsan. 30 detik keluar darah dari telinga, keluar darah dari mata, keluar darah dari hidung, keluar darah dari mulut, sampai bengkak, organ pecah. Hitungan 1 menit, 2 menit, manusia tewas. Tapi ketika Allah mau, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun
Maka peristiwa Isra Mi'raj ketika Nabi Muhammad sampai Sidratul Muntaha, malaikat Jibril, wahai Rasul, saya nggak bisa nganterin engkau karena itu alam lahud, saya nggak bisa nembus alam lahud. Apa kata Jibril? Lau taqaddamtu taharraktu. Kalau saya ikut sama engkau wahai Rasulullah, saya pasti tubuh ini bakal kebakar habis, saya tewas. Karena kenapa? Gak kuat masuk ke alam lahud. Tapi Nabi Muhammad dengan izin Allah bisa menembus alam tersebut, mendapatkan hadiah sholat 5 waktu. Sampai ketika ketemu Allah, Nabi Muhammad mengucapkan at-tahiyatul mubarakatus wa tuqaimatu lillah. Kemudian Rasul mengucapkan mengucapkan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Karena Rasulullah enggak mau dipuji sendiri. Assalamu alayna wa ala ibadillahi qali'in. Malaikat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Kemudian malaikat berkata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Karena enggak mau dipuji, dibalikkan ke Nabi Ibrahim. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Dibaca salat lagi, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dibalikkan lagi ke Nabi Ibrahim. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum. Itulah peristiwa Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad. Bu, Pak, Rasulullah Isra Mi'raj diajak jalan-jalan ke surga, ke neraka. Pas melihat neraka, Bu, jangan kaget. Kata Rasul, aktsaruhum minan nisa, yang banyak masuk neraka nanti adalah perempuan. Dengekeun tah. Kamsinah, dengekeun kamsinah. Karena perempuan banyak dosanya, Pak. Betul, Pak? Perempuan itu, mohon maaf kenapa, tapi kalau perempuan masuk surga gampang, masuk neraka gampang. Kalau perempuan pengen masuk surga, ila sholatil mar'atu khamsa, sholat 5 waktu, wa sholat syahra, puasa Ramadan, bapak anjal taat sama suami, wa habilal farja, menjaga harga dirinya, ila la dukhuli min ayyam wa bil jannati syi'ti, masuk surga dari pintu mana aja. Tuh perempuan masuk surga mah pengen gampang, pengen pahala gampang, Bu. Ngelihat wajah suami, pahalanya sama kayak ngelihat Ka'bah. Tak dengekan kamsina. Nyium suami pahalanya sama kayak nyium Hajar Aswad, suami pulang papa rumah. Nyium suami pahalanya sama kayak nyium Hajar Aswad, apalagi bisa lakinya hidup Hajar Aswad bisa. Masya Allah. Makanya Bu pengen pahala gampang. Mohon maaf, kenapa perempuan banyak masyarakat? Rasul melihat ada satu riwayat melihat perempuan lidahnya dipotong. Mereka orang perempuan suka gibah sama tetangganya. Mohon maaf, perempuan mak nyap baik, betul Bang? Saya kemarin ada ibu-ibu, assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz, tahu nggak bisamsiah? Dia tahu Bu. Emang kenapa? Bisamsiah tuh ngomongin orang mulu Ustaz, ngegibahin orang mulu. Ustaz kemarin dapat berkat banyak, katanya dapat malak dari panitia, diomongin tuh ambil bisamsiah katanya. Itu kemarin tangga saya itu dapat motor enek, katanya tuh itu mah dapat nyuri dari bosnya duitnya katanya. Itu ada sampai yang beli mobil katanya itu mah duit korupsi. Semua diomongin. Saya juga kemarin dapat rezeki membangun rumah, katanya duitnya itu mah dapat ini apa morotin lakinya nyuri itu mah. Semua orang diomongin, bener satu kampung diomongin sama dia. Itu bisa keterlaluan yang ngomongin orang dulu. Orang mah kayak saya nggak pernah ngomongin orang. Nah itu ngomongin siapa pokoknya. Jadi perempuan mah banyak omongnya. Yang pertama, kenapa? Perempuan itu ketika melakukan dosa besar, tobat sama Allah itu diterima tobatnya, diampuni segala dosanya. Tapi apa yang menyebabkan perempuan banyak masyarakat? Apa jawab Nabi? Perempuan selalu mengatakan kepada suaminya, ma ra'aitu khairan qat. Kalau ada seorang istri mengungkapkan perasaan kepada suaminya, laki saya mah kagak ada baik-baiknya, kagak ada perhatiannya. Itu tetangga mah kalau apa? Kalau lagi meriang, dia itu kalau saya mah meriang diantangin, kalau dia mah tetangga saya mah diantingin. Itu kalau ada perempuan nggak bersyukur sama suami, menghilangkan kebaikan suami, dipastikan perempuan tersebut menjadi salah satu ahli neraka. Naudzubillah ini. Dengekan kamsina. Masya Allah. Makanya kita mah ibu-ibu insya Allah di sini mah ahli surga semua. Amin. Makanya Pak, kalau kita ngelawan perempuan nggak bakal menang. Karena perempuan itu makhluk terkuat di bumi. Kalau dia naik motor ngesen kanan, beloknya kiri dia makan. Benar ya Pak polisi ya? Iya itu kebanyakan kasus itu. Kecelakaan lah datang mama itu.
Iya, saya lagi naik mobil, dia ditabrak sama dia mobil saya. Buset, kuat bener. Mohon maaf, perempuan itu makhluk terkuat di bumi. Dia mengangkat gunung 2 sendirian kuat aja. Laki-laki itu Pak makhluk terlemah di bumi. Ngangkat telur 2 dibantuin sama burung laki-laki. Makanya Pak, kalau melawan perempuan gak bakal menang. Karena kenapa Bu? Kalau kita rumah tangga harus pakai ilmu. Contohnya Pak Bu, kalau kita di ahli psikologi, ada namanya perempuan itu korpus kalosumnya 30% lebih besar dari laki-laki. Apa itu korpus kalosum? Cek kurang Sunda nama babatok. Nah babatoknya, babatoknya gede. Makanya fokusnya bisa banyak. Laki-laki mah Pak, contoh laki-laki kerja dari pagi sampai sore. Itu mikirin kerjaan kagak keinget sama bini di rumah. Lah kadang-kadang bini mah bawel. Ih, kok laki saya kagak ada kabar, selingkuh kali ya. Kadang ditanya, papa kok nggak ada kabar, nggak sayang sama mama, nggak sayang mama. Nanya nggak sayang anak padahal udah 11. Bener Bang? Laki-laki mah fokusnya nggak bisa banyak. Kalau fokusnya kerja siang. Contoh nggak jauh-jauh Bu. Kalau ibu ngeliat lakinya lagi nonton TV, lagi fokus nonton TV, Pak cebokin anak, marah laki. Betul Pak? Anak fokus laki-laki nggak bisa banyak, fokus kalsumnya lebih kecil. Beda kalau perempuan bisa multitasking. Contohnya Pak, pagi-pagi perempuan tangan kiri ngegendong anak Pak. Bener Pak? Tangan kanan ngegoreng, kaki ngepel namanya. Mulut ngomelin laki itu sambil nungguin cucian. Berapa kerjaan itu Pak? 5 perempuan masa. Laki-laki mah nggak bisa begitu. Betul. Mohon maaf, yang banyak menyebabkan perempuan masuk neraka kata siapa? Tartarotan. Apa tuh tartarotan? Cerewet. Makanya dalam ilmu psikologi, laki-laki mah 1 hari 1 malam paling banter 20.000 sampai 25.000 kata. Kalau perempuan kebalikannya. Lah perempuan itu 1 hari 1 malam wajib ngomong 25.000 kata sampai 30.000 kata. Kebayang nggak Pak itu? Dia wajib ngomong sampai 30.000 kata. Kalau belum segitu dirocos aja tuh. Mohon maaf Bu, kalau bapak punya istri pengen kagak bawel, diumbar dari pagi sampai sore suruh ngobrol sama tetangga. Sore-sore udah habis kata-katanya. Mohon maaf Pak, kalau laki-laki mah apa aja dijawab simpel. Bener Pak? Laki-laki itu simple. Contohnya gini, laki-laki lagi naik motor. Ditanya sama tetangga, Pak mau kemana? Mau beli ayam goreng. Selesai laki-laki. Betul. Tuh laki-laki mah begitu dia selesai. Coba kalau ibu-ibu ceritanya, naik mana sih motor? Bum bum bum. Bu mau kemana? Mau beli ayam goreng. Kemarin laki saya beli ayam goreng 5 enak banget. Katanya cabangnya di mana-mana. Dan saya cek aja di Balai Raja itu ternyata itu pas jam 3 udah dikerubutin orang semuanya. Ya alhamdulillah saya tahu kita nanya nama sampai ke sentiang-sentiang saya nyari itu ayam goreng. Alhamdulillah pas sampai sana jam 3 udah habis juga. Sampai ke Cepak ke Merak ke sana alhamdulillah habis juga. Ketemu-ketemu di mana? Di perapatan jam 10 itu. Pas jam 5 alhamdulillah pas sampai sisa 5 Pak. Itu harganya berapa? 10 ribuan. Udah saya beli aja semua. 5-5-nya saya beli, saya bagi ke anak saya, ke omnya, ke mamangnya semua, saudara-saudara. Itu pada suka semua. Alhamdulillah pada nitip sekarang udah 30 kali yang nitip. Ibu kalau mau nitip dapat sekalian saya beliin. Itu perkara mau ditanya kemana? Benar Pak? Itu perempuan. Contoh, nih anak-anak nih kalau ke emak, kalau ke bapak minta duit. Pak minta duit, nih 20.000, 50.000, selesai bapak. Benar. Urusannya beda lagi kalau minta duit sama emak. Mak, minta duit mulu dari kemarin tuh anak orang udah bantu orang tua. Lu tiap hari tidur aja tidur, nggak pernah bantuin orang tua, tidur makan main game aja. Nggak pernah bantuin orang tua tuh anak tetangga udah bisa bantu orang tua. Bisa jadi udah ngasih duit sama orang tua. Ente mau disayang orang tua mulu, nih 2.000. Ngoceh dulu ngasihnya kecil. Makanya hati-hati Pak, duit jangan dititipin sama bini udah berhabis. Udah kalau duit udah nyampe dia nggak bisa balik lagi. Bener Pak? Makanya kalau dalam rumah tangga itu Pak harus saling melengkapi insya Allah. Isra Mi'raj juga ada poin seperti itu, betul Pak? Makanya Pak, nanti ibu pulang dari sini bantu suami bantu istri. Tapi sebenarnya dalam rumah tangga itu yang seharusnya nyuci baju itu bukan kata ulama, bukan kata saya nih ya. Yang seharusnya nyuci baju itu, mohon maaf Pak ya, bukan istri Pak, tapi suami. Yang seharusnya ngepel bukan istri tapi suami. Yang seharusnya beres-beres rumah bukan istri tapi yang seharusnya masak bukan istri tapi santai Pak, santai. Udah emosi aja dia Pak. Ulangi ya, ulangi jangan kok.
Ulangin jangan. Rekam kok, rekam. Kirim ke lakinya di WA. Yang seharusnya kata ulama, yang seharusnya nyuci baju bukan istri tapi yang seharusnya masak bukan istri tapi yang seharusnya ngepel bukan istri tapi yang seharusnya beres-beres rumah Pak bukan istri tapi ingat Pak, tugas istri itu cuma dua. Satu, taat perintah Allah. Dua, taat sama suami. Jadi kalau suaminya nyuruh nyuci, ibu nyuci. Aduh, akhirnya salah itu. Aduh, makanya Bu, kalau ada ini mohon maaf ya, nanti kalau mau Ramadan minta maaf sama suami biar berkah. Kadang-kadang mohon maaf kita mah kalau bini tuh kadang-kadang di kampung-kampung saya lihat minta maaf sama suami salaman di pipi, hampurannya gitu. Ada yang bininya begitu banyak. Ada. Alhamdulillah di sini maka nanti Bu kalau Ramadan nanti minta sama suami sungkem di paha suami. Suami suruh duduk, ibu sungkem di situ. Ingat di paha, jangan ke atas. Berapa kan? Nangis. Kalau bisa ibu minta maaf nangis, apalagi Ramadan, Lebaran tuh. Nangis. Bang, iya Neng. Neng minta maaf. Iya Neng. Emang Neng salah apa? Neng banyak salah apa? Emang Neng salah apa? Neng banyak salah. Emang apa salah Neng? Atau ingat kan 10 juta di kantong. Iya Neng, hilang Neng. Neng yang ambil. Minta maaf sama suami. Suaminya juga minta maaf sama bini, nangis. Neng, Nikah lagi. iya Bang. Abang minta maaf. Iya Bang, emang Abang salah apa? Neng tahu kan, seharusnya gaji Abang itu bukan 10 juta Neng di kantong itu. Emang berapa Bang? 15 juta. 5 jutanya buat janda di Permata Neng. Masya Allah. Makanya ini peringatan Isra Mi'raj, mudah-mudahan bisa saling memberikan kasih sayang ya. Karena sudah mau maghrib, mudah-mudahan ini sekilasnya Bu. Jadi inti poin Isra Mi'raj ini satu. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dulu ada namanya peristiwa Amul Husni, disebutnya apa? Hari apa? Tahun kesedihan. Kenapa disebut tahun kesedihan? Rasulullah baru ditinggal wafat pamannya atau Abu Thalib yang melanjungi beliau. Kemudian 3 bulan kemudian ditinggalkan istrinya yang menyayangi beliau, Siti Khadijah Al-Kubra. Kemudian setelah itu ada tekanan desakan di kota Mekah. Beliau kemudian hijrah ke Taif, hampir 150 km dari Mekah ke Taif dengan jalan kaki dengan Zaid bin Harithah. Jalan kaki menuju Taif dengan harapan dakwah beliau disambut oleh orang Taif. Namun lemparan batu. Ketika tersebut Rasul dilempari batu, Rasul dicaci maki di sana sampai tidak diterima, sampai masyarakat Taif melempari beliau dengan batu sampai berdarah. Kemudian dengan peristiwa tersebut Rasulullah SAW mendapatkan perintah oleh Allah. Wahai Rasulullah, ketika makhluk bumi tidak menerima dakwahmu, tidak menyayangimu, ingat, datanglah kepadaku, akan aku berikan pertolongan kepadamu. Ketika engkau kehilangan sang pelindung, akulah yang akan menjadi pelindungmu. Ketika engkau kehilangan orang yang sayang kepada kamu, ketika kamu diterpa banyak masalah, akulah yang akan menyelesaikan masalahmu. Kemudian Rasulullah disampaikan, ketika kamu butuh perlindungan, ketika kamu butuh kasih sayang, ketika masalah kamu butuh diselesaikan, maka saya akan melindungimu. Cuma satu saya berikan oleh-oleh, yaitu sholat untuk bisa menjadi mi'rajnya para kaum muslimin dan umat-umat. Jadi kalau ada umat Islam yang punya masalah, butuh perlindungan Allah, butuh kasih sayang Allah, butuh semua masalah diselesaikan, maka kuncinya apa? Sholat 5 waktu. Insyaallah mudah-mudahan orang sini semua rajin sholat 5 waktunya. Amin ya Rabbal. Kita tutup dengan selawat bersama-sama. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika, ya
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi أشرق البدر ليلا فاحتفت بدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري صلى الله على محمد صلى الله عليه صلى الله على محمد صلى الله أنت شمس bareng-bareng أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت شمس أنت